Sosok sini loh hari. Saya tak sering ini. Oh, tadi dia gia kasari ikut di nak lapekan dak sama alamku tuan ila sama alamku lepas tu ibu hati baru baban nabak nalamu aji sekoy obak nalamu biarlah kata dibaringi asa di sikota malamku di manyokini nyokini asa kasanang dalam hati apokanda dia jiwa yang telah didegen tuanu setan saya dirasi hingga mengayam tadi di halaman tuan wela di halaman tanggapati dapat di ulangan beda mungkin jo janjian kanduang wela jo janjian lah biari dege bajanji nan manatila garok jiwa di manyokini nyokini bilo masuk ke dingin dapati jo janjikan duang nangan dulunya risau dan dinyo dan dinyo awe di batangga alumi di bata palajika bang dawe palajika bang lalai sisari kekina nanyinya di batang arah dawe di batang arah Wangi kan ada poin. Mati dengan dawan. Batang dan dawan. Apa? Dia jiwa dekat dua je. Asli dekat dua je wangi kan. Asli dekat dua je wangi. Atau dunia wajah wajari mandake kasihku pedi manyokini nyokini suli bagari jogonan jari basuh indah ngapelamu perisau dan dinyo
ede betul. Asli Solo. Kalau dia Jumpa.